Happy birthday, Dico! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Dico! Bloody candle! Oh, Dalawa kayo! bloody candle! Bye! Hep, hep! Hooray! Oy, hep, hep! Ay, isa pa, isa pa, isa pa! Birthday naman niya eh. Dali Hep, pa. hep. Hindi, talagang Ikaw muna isa pa, gusto mong ulitin. Take two. Take two. Oh. Okay, Radyo ready? naman yan ha. Oh. Radyang wish naman. Sige. Happy birthday, Dico! Happy birthday, Dico! Happy birthday, happy birthday! Lakas! Happy birthday, Dico! Oh, blow the candle! Blow the candle! Oh, hep, hep! Oh, hep, hep! Hep, hep! Hooray! Hep, hep! Oh, Hep, hep! Hep, Oh. hep! palakpakan! Yay! Oh, wait. Oh, kiss mo si Dico, kiss. Si Kiss si Dico. Dico, kiss si Dico. Okay, game. Okay, cut the cake. Cut the cake. Cut the cake. Cut the cake. Oh, cut the cake na! Ayoko pa magkakape ako. Ayoko pa. Ayaw mo? Sa akin nga lang isang... Ay, hindi siya ano. Candle yun. Candle. Candle yun eh. Cut the cake na, cut the cake. Oh, kasi kinukunan tayo, cut the cake. Oo, cut mo na cake. Get the Cat. cake. Dito, Cut the ganon. Uy, ikaw, ikaw. Oh, yung kulay blue. Oh, wag. Wag, ang laki naman. Diretso. Yan, ganyan. Oh. Diretso. Ay, sus. Oh, Sumaw. Steady mo yung kamay mo. Steady mo yung kamay mo. Ganito, ganito. Ah. Yun. Oh. Steady. Steady, bebe. Yan. Steady. Oh, tama na, Oh. ube. Tama na. Oh, steady. Steady. Oh, ano pa? Hindi, ganun. Okay. Ito. Inasan Dito. yung lalagyan dito ng spaghetti? Dali. Oh, ano naman ikaw? Tito Obet. Dinaras pinaglagyan ng spag. Oh, Yun ayan. nga eh, nawala eh. Ay, okay, daddy. Okay na, dali. Ganyan, oh. Yan. Yun, ganon. O, tapos, ganon, si Lolo. Ganyan din, kalahati lang. Ah, bukas na, ano na? Bukas na yung kalahati ko. I will get it, but tomorrow I will eat the other. Hindi na, bibigyan na lang kita ng... Dito. Bibigyan na lang kita ng maliit sa'yo. Ngayon naman. Hindi mo na lagay din. Oo nga. Para hindi na mag